Sumbayang ko yo mangana tu ko, yo mangana Allah, tapi ndak mangana sadang duduak e doh. Barukuanan balakukan rukun 13. Saraiknyo limo, rukunne 13, baru jadi manyambah yo ambo akan Allah. Jaleh nan disambah di ma tagak manyambah, apo isi sambah baa bana nan manyambah jo nan disambah baru. Innalillahi wa inna ilaihi, samporno pulang ka Tuhan, kok ka mati nduang matilah. Iko lun jaleh doh doa, bapak-bapak, dunsanak, lun jaleh doh sampai pulang, ndak tantu doh sia Tuhan, mamana ambo jan mati sakali. Kadang-kadang nampak dek ambo lo manga-manga tu nyo mati lo tu. Mati lo, eh. Sumbayang je lo, lo jo, mati lo tu. Manga mati lo, wak. Urang mati, urang lah sumbayang jo. Lah bapuaso urang, lah bazakaik awak. Kadang-kadang bazakaik lah naiak haji, kok mati lah kok indak sumbayang alun, mangaji kau ka surau alun, mati lo, eh. Ai, la ilaha illallah, manga namo e tu. Iyo, anyo baa caro tu, kok nan mati tu pasti. Kini kan lai iduik jo sadonyo ko lah. Buek sagalo nan tibo lai iduik juo lai. Kini buek awak kok bisuak, kok minggu ka tibo, kok bilo-bilo mati ati je lai. Tapi tolong cari Allah. Cari mati ko neh payah lo neh, ha. Tu lah pulang sakali. Pak Ibu, ni yang berhormat. Mati lai kaji, eh. Sumbayang tadi nyo mati juo mah. Sabab nyo sumbayang tu mamulangan diri kapado Allah. Mati ko, Pak, kadang-kadang ibo awak mancaliak urang mati nan indak pandai ko deh. Languah-languah ijo. Taulua lidah tabaliak incek mato e ka mati, sadiah awak mancaliak. Kok batanyo ciek tuangku, a sabab e urang tu mangko takah tu mati e tuangku? Ndak banyak ajo awak tu rajo, dek karano ndak biaso mati. Tu sabab e mangko takah. Iyo, nan ma nan lah bakaji mungkin ndak galak nan mandanga ko rajo ah. Tapi nan ma nan alun bakaji tu yo galak, malu kan biaso mati, ngku mati sakalinyo mah. Tahukah anda, mati ko kalau ndak biaso, kalau ndak di parajaan payah. Kalau kami di surau satiok patang Sinayan mangaji siko jo Ungku Lunak, mati tu namo parajaan tu mah. Mamatikan diri sabalun, baru sanang mati wak ndeh, lai cukuik lapan urang wirik ari Sinayan. Ha, di tu. Lai labiah. Nyo kadang lapan itu tujuah di tu, cek di tu. Oh, nak asa banyak kalau patang Sinayan, ha, gua kan. Ha, turun. Ha, mati. Di mutu qabla an tamutu, kato seorang ahli tasawuf, tolong pulangan diri kapado Allah sabalun dijapuik e. Tolong matikan diri sabalun. Murah mati ko nyendeh, baa tu mamulangan punyo Tuhan ka Tuhan, lah mah. Ma punyo Tuhan tu ko, hayaik awak iduik kan diiduikan Tuhan. Agiahan hayaik ka Tuhan, lah mati awak mah. Kudaraik sia punyo Tuhan, agiahan ka Tuhan lah mah. Ndak bakuaso awak tu doh. Iradaik sia punyo Allah, ndak bakagandak awak doh. Samiak sia punyo Allah, ndak mandanga awak doh. Basir sia punyo Allah, ndak maliek awak doh. Kalam sia punyo Allah, ndak bakato awak doh. Kalau awak ndak ado dunsanak, jadi kok dicibia urang, awak bangih jo awak doh. Urang mati dicibia ado bangih? Ah, itu guno e bapaham tu. Tolong tanggilah kaji ka ungku. Tolong ramian wirik patang Sinayan, tolong kaji bana iduik ka mati, dunia ka baakhirat dunsanak yang hadir. Kalau ndak tantu iko doh, sisio mati. Jan cubo mati-mati, urang mati, awak mati lo. Di ma-di ma jo balantak jo to puso je mati jo buleh. Ambo tu ari kana siang basalisiah jo to puso ndak babaa. Iyo basalisiah tu baa dia tu. Kancang tu mo tu. Lah, jadi baa caro yang rancak ni Tuangku? Nan rancak, tolong cari kaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka disapek. Ah, mukasuik tu Tuangku, Allah cari. Kecek urang Tuhan ampia Tuangku. Tu kecek je katonyo tu. Oh, disabuik nah, jauah ndak bataro, ampia ndak basawatu, bak di lua, bak dalam zat Allah samato-mato. Itu ungkapannyo baru tu ka bantu, kan, awak tu. Baa jauah ndak bataro, baa ampia ndak basawatu, kato Tuangku, bak lua, bak dalam tu, baa caro, kato Tuangku. Ah, itu nan batanyoan. Innallazina yubayi'unaka innama yubayi'unallah. Baiat dulu, sia nan bajanji jo engkau, ya Muhammad, sabananyo bajanji dengan Allah Subhanahu. Baru dikenalannyo jo Tuhan tu. Kalau kadang amuah urang baiat bacumeehan. Biek-biek ato. Aka ungku tu iyo. Ndak anduang nan den tuduah anduang. Kadang-kadang kan bangkik lo urang ko mancumeh awak mangaji deh, ande-ande. Lamuah nan tuo-tuo mangaji mangawa nan ungku lunak ka surau tio isna bacumehan. Manga namuah ka surau juo, mo tuangku tu takah tu je bantuak enyo. Urang rumah itu juo, anak e sorang baru tu nyo. Iyo sorang anak dah. Ampia duo je. Tolong liek dunsanak ambo yang ambo hormati. Ko ingek pai bu ah, pasan ambo ko siko ah. Ko ndak kamai ge, ko mati ge, ambo sudah ko lai, ko ndak ado ambo kamai lai doh. Pasan ambo ciek, tolong bana cari kaji mamatikan diri sabalun mati. Itu isi sumbayang tu mah deh. Jan cubo je sumbayang kalau ndak pandai mangana Tuhan sabana lala teh. Allah. Au. Sakik lu mancaliak urang sadok e lai. Au. Ini landeh, bang. Lah tacengau urang ka samo saji baru bar, bar. Tangkek lo tetek tu. Allah bar. Manga pajaga tangkok garudo. Ah, baru mulai je sumbayang tu, saudara, apa kata, "Bismillahirrahmanirrahim." Lai ka pulang ayah anak ka gayo-gayo. La ilaha illallah. Ah, sabab tu tangko, karano nan dikanai ndak tantu deh. Tu mangko pangana lah, itu sababnyo. Tuangku sumbayang baa, tuangku liek ado pangana. Oi, ambo nateh nah. Allahu Akbar, umah ka batok, pitih sia ka disalang. Ah, sudah tatok lo tiang gipsun 140.000 lo sameter. Keramik anak 170.000 lo sakotak ko anak rancak. Antah kuatir lah, ndak ado sudah, ndak sudah, ndak diam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah lah, pek sumbayang tu mah, kadang-kadang tamanuang lo awak sudah sumbayang. A namo e sumbayang tadi tu. Sajak mulo diatok sampai ka gipsum, sampai ka keramik, sampai ka urang tukang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah sumbayang. Ndak ado isi ni Allah e doh tuangku. Itu bana sabab e dunsanak ambo ko maleh sumbayang. Sumbayang jo ndak sumbayang samo e je. Den ndak sumbayang ge doh banyak e pitih den nyo je. Den ndak doh sumbayang doh baranak je den nyo je. Mangalo ka anak je lah. Nah, ko contoh surang. Lah, salasai tu tuangku, ah. Bara kali sahari samalam, limo kali sahari samalam. Dek dunia, dek karajo dunia, Allah tingga. Dek dunia, sumbayang tingga. Dek ulang alam karajo kalimik timingi, mancari ladiang jo mancari sabik, matue jarum jo matue pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Ingi, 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 dek ulang alam duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Dari SBY lah sampai ka Yusuf Kala, lah tingga pulo sumbayang ang, ang, dek ulang alam lalok bakaruah. Dari mirauk lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro ari lah jam 7, lah tingga pulo sumbayang tu. Ong, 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 dek ulang alam karajo di dapua, mambuek sup jo bubua, buek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lo. Ong, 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 dek ulang alam baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ah! Ang, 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 dek ulang alam jadi sopir oto. Dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko Ko dek dunia, saudara dunsanak. Sumbayang tingga, puaso tingga, baibadaik tingga, gara-gara urusan dunia. Ya ayyuhalladzina